Link stabil ya. Sebelah sana cek. Halo semuanya, kembali lagi bersama saya Iwan Setiawan di channel Pabrik Kembar Auto. Dan video kali ini kita akan melakukan pengecekan pada kaki-kaki mobil Pajero Sport maupun Strada Titon ya. Jadi untuk persamaannya itu di bagian depan saja ya teman-teman ya. Nah, jadi di sini kita akan lakukan pengecekan tie rod, rack end dan rack setir ya, dengan cara menggerakkan ke bagian samping kiri dan kanan. Untuk menggunakan pipa ini untuk pengecekan pada ball joint bawah teman-teman, dan bagian atas kita dorong-dorong itu untuk pengecekan pada bagian bearing dan sayap atas, kemudian ball joint atas. Nah, jadi di sini untuk bagian atas bawah dan samping kiri kanan dan kita dorong itu tidak ada oblak ya. Jadi yang di sini untuk kerusakan pada bearing tidak ada, ball joint tidak ada, dan rack end kemudian tie rod itu tidak ada ya, aman ya teman-teman ya. Nah, kemudian untuk cara yang berikutnya yaitu pengecekan pada bushing stabil ya, dan stabil Z kalau kata orang bilang. Kalau di sini namanya link stabil. Untuk bagian Pajero ini kita akan cek ya teman-teman ya, dengan cara digoyang-goyang mobilnya, kemudian kita rasakan ada oblak atau tidak pada bagian link stabil. Nah, yang satu link stabilnya terdeteksi di sini, kita lihat rusak ya, oblak. Kemudian bushing stabilnya juga sudah terasa oblak ya teman-teman. Jadi untuk bagian link stabil yang sebelah sini belum oblak atau masih bagus. Dan pengecekan berikutnya ini kita akan lakukan di bagian belakang juga ya teman-teman ya. Jadi sementara untuk bagian depan dulu kita cek. Nah, untuk pengecekan pada bagian belakang ini sama saja teman-teman. Jadi kalau dia ada suara tak tuk seperti itu, ini kita cek untuk bagian karet stabil di bagian belakang. Biasanya untuk bagian sini yang sudah oblak ya teman-teman ya. Nah, untuk bagian depan kanan itu sama saja untuk pengecekannya ya, samping kiri kanan kemudian atas bawah seperti itu, seperti yang kita lakukan pada bagian ban sebelah kiri. Nah, yang sebelah kanan ini sudah kita cek dan tidak ada masalah. Dan sekarang kita akan lakukan pengecekan di bagian bawahnya ya teman-teman ya. Jadi pengecekannya itu tidak hanya kita gerakan setir saja, tapi semuanya kita gerakan dan semuanya kita cek untuk mengetahui kerusakan pada bagian-bagian yang jelas kelihatan rusaknya. Nah, kita cek untuk bagian bawah ya teman-teman. Jadi untuk bagian bawah ini mencakup ke bagian bushing shock, kemudian bagian shocknya, dan bagian-bagian yang lainnya yang tidak bisa kita lihat ya teman-teman ya. Kita langsung cek di sini. Untuk bushing stabilnya ini sudah rusak ya, sudah gantian juga untuk karetnya sepertinya. Nah, nanti kita estimasi untuk penggantian bushing ataupun penggantian pada shock breakernya. Ada enggak? Kemudian kita lihat di sebelah kiri, bagian sebelah kiri ini sudah pernah diganti dan diberi ganjal untuk bawahnya ya. Jadi kalau di ganjal bawahnya itu untuk beban yang diterima dari shock itu dari bushingnya itu agak sedikit ringan ya. Tapi kalau masalah bagus nggak bagusnya, untuk kenyamanannya pasti ada perbedaannya ya teman-teman ya. Nah, kemudian untuk bagian belakang, untuk bagian shock kering ya, biasanya kalau digantung seperti ini akan ada bocor basah, namun di sini sudah tidak ada kebocoran atau kering shocknya. Untuk bagian sebelah kiri juga sama ya teman-teman ya.
untuk bagian shocknya juga masih kering bagus. Dan di sini kita bisa lihat kalau shock bocor itu biasanya akan basah untuk bagian bawahnya, merembet ya. Nah itu saja teman-teman ya infonya dari babi kembar, mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua.